Qhov no zaum peb lawm, hloov neeg tshiab. Yeah. You have to raise only the tide, Thailand. Only the tide, not against him. Yeah. Ua kawm. Leej twg txog tes pab ces yog haus npias li xwb. Tsis yog, cov no muaj me nyuam tsis paub pleev peanut butter cov me nyuam noj. Yuav tsum pleev kom nws zoo ib yam. Tau lawm tub, muab phua ib nrab, muab phua. Txiav, koj tsis tos nws. Txiav tas ces noj xwb. Faster, faster, faster. Tos yog nqos, nqos tau mas. Qhov ncauj xwb tsis tau txhais tau tias nws yeej na. Nws yuav tsum nqos mas nws thiaj yeej na. Ntuav tawg tias mas. Txiv kaus twb yog ntuav tawg tsis tau. Nqos cuaj li cuaj, nws tsis tau rau qhov ncauj xwb tsis tau txhais tau hais tias nws yeej qhov uas lub moo na. Nws yuav tsum nqos tau mas thiaj yeej. 1 nas this 38 second. Koj yuav tsum hauv pias, koj hauv pw, koj tsis, hauv pw pab, hauv pw pab. Ok, tub Nkaj Dig lawm, tshem koj tso. Tus no yeej. Npij nws ho record los tau. 1 nas this thiab 38 second nws tiav. Ua los koj thiab tub. Tsis haus pw tab sis mas.